Karbi Anglong arlo kedo phrong ke-ongdung inglong aso atum aphan akejoi pen longle apatta kipiponji aphan pura pini Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen patirpiponsi Diphu Langkung Habe Auditorium Hall mate Town Hall along SGB, GB atum pen mei padopon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council keja atum pen kedanglok KRAA, KARAA anparta Land and Revenue Department along keklem ARO SK Mondol atum pen chingrumsi Karbi akhei mate jasemet inglong aso atum aphan akejoi pen longle apatta kipiponji aputhak arsikjit pen chingki chethanpon. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke penap pen amat longle apatta akejoi pen kipiponji aphan notice piponpo lapen Traditional Village Council sitame prapjin pen parjaponpo puta ningjepon. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Delhi along an pele-etlo, laso aputhak aron kopipima keklempon nangji, lahai aputhak keklem. Lapen customary court prapjin pen ilitum dak judge aphan appointment longlo pulote prapjin pen itum District Council Court along itum customary court laso kapangchingponji aphansi pini amei aron ateng laso kachingvai. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen longle apatta kipiji pu along abangke methang amekar aphan chethan chimumpon pame nangji lapen Traditional Village Development Council along rong rup arlo tangka nangpalutpo pu CEM kechak aputhak rong asar amei ahin pen CEM Ronghang aphan kachoro pajirpon. Karbi Anglong arlo tribal arong an adon tin aphanta longle patta akejoi pen kipiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen pangdakpon tanglo. Lapen penap pen amatsi Karbi Anglong Autonomous Council pen notification issue po pusi alangli chechakpon tanglo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.